إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Axinu Qur'anan do hadisen da gandun kono. Kamane xora kallangun ten tiganden dangiyen pala da xe fardere maxa salle. Wadda a kisirancu kuɲini ti silamaxun kuɲinden ŋa gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O do mashayikhinu cu kuɲi na daxa ɲimankon kuɲi. Daxan korosindano, xidimandano, jama transfert ndano. An daga wara terinkandana deru way gonda yaxare. O xantanden do duwawu ŋa katta su ko humanten ŋa. An daga wara keta o sexanne kiya kinano sere suyi. Soninke ɲagani ma soninkan xanne mukkana ɲagani. Alla gara kaman taxu daga ɲana xusu ɲe ke yaxen kamma, o na xanta tiyaga waxati be di ken xantannen ŋa. Nan duwa su ko humanten da xaga do murna xay. Na ɲaga kaman xora kallangunten ŋa jalla fi ulahu. Duna xeerin do laxara xeerin cu, Alla gando daxa ke hadi, Alla gando daxa kisino daxa tanga. O daxa jidi tuwaxu munna hantay. O daxa jidi xalasiyey, na bati kuɲa bati ragantoy. No kisiyo joti hinun ŋa. A ɲampo maxa, na ɲampo sarno maxa, na ɲampo sarno sarno maxa. No di su ko Firdawsi la ala tukan ke me kallan ka gunda honnan ciraxo. Kena dangi ŋa xinu maremu. Wa o risalan kama min akhta'i zawjati. Hutundu benu raga huta ɲaxun kitana yaxundi. O hay foti tampille ado naxatandi ɲa digamen joppana lenki. A ga gemu o taxi tannaxate ado sikkandin ŋa. Lenki dan ke taxe xo, taxi hamante ke, o ga kore kati a unwanun ŋa, adresse ŋa. اختلاط الزوجة بالرجال وتبرجها أمامهم. Huta ɲaxen do wandi yugun nan xoti me di. Ado a ga i heten dingiranu yogonu bangandini i yaxon ŋa, sheriya ŋa ma dunŋe abada, wandi yugo yaxen nan xenu na xubey wandi yaxe hetendi. Nan bange tiramo irantin manto ga heti wandi yugun jondi. Ke ga foti ɲeni gelli fotinu benu, a daga yaxaren kitana. A ti, فمن النساء, a wa gilli yaxarun ŋa, من تختلط بالرجال, yaxaru benu do yugun ga xotini me di, i ga ɲaxamini me di, من أقارب زوجها, gelli a kiina marentinton ŋa, وأحمائه, ado kiine, a sumpudunkonun ŋa, دون تحرج, a ga ti yaxare ke, ken na ɲaŋa dangani har saxamoye, ma lixiye, ma na ɲagutay, Sakkati a na raga hi haramunte. Al ahma'u, kine ncoro, i wa tini kallunu ŋa di na wuta habay dagana, ewa, katta xinun ŋa. Warni kalima ke tafsirin ŋa kane, digamen noxondi, insha Allahu ta'ala. Ken bire, ke ɲaxaminde be ga dabarini kundo. A ti a wa dabarini imma bi hukmi al adati, imma ti ladan kiten ŋa. Soron na xusanta ken tonŋondi birendi a na ɲa laday, an ga daga kasu di, an ga daga debe su di, an ga soro ɲini ga birene ken bire moxo di, xo Soninkara bire moxo ke, ka xoore, waxinu, i do lemmu, a do sarno ɲimmenu, a su ko humanten ga kabanan ne kiya noxondi. Bo ken bire limiti su nta waxi yaqqen do waxi tana naxa. Hadamaren mun cuna me maxa kake di ken ɲa moxo di, i gondo yaxaren cu. A ti, wa imma bi sababi tasahuli, imma na ɲa ti nondinden sababun ŋa bi sha'anil hamwe, ti kobillemmaxun pincane ma kobillemmen pincane. Kalima ke kuna fasarni kiyai. Nanti a na do kobillemmen ɲa yi kinen ŋaxi. Ken bire ken xibaren ŋa soron ga neqayi. Na ɲa nanti kobillemmen lawa ɲana, awa a di gida yaqqe. Digancala xulla ga dangini naxa, ma kitiran xatanŋen gari naxa, mira ga xidini a ga ro na maxi kuradundi na ɲi giden tano fofon dambe, a na wanqino, a ni ramu warano, a na soxa bere ɲimme kamanan xenxe halumma jarra. Soron ŋa kesu ko humanten dabarini biren noxondi. A ti wa imma bi sababil jahli wa riqqati dini. Ken golle ga ɲeŋini, imma a ɲaŋen sababun na ɲa xadi, geli somintaxu, a do dina misoye, yani dina loxe. Sere benu ga ma dinan pilla ga sobeyi. Silamaxun dinan noxondi. I ga ŋalla nanti dinan niya ta i maxa tanta sallini, i maxa tanta sumunu, yoxa a kutte ki ganta du korosini. Du korosi sunti maxa dinan noxondi. I nta Alla xose tangana. I bire na bire moxo be ga liŋi da. O ken bire, ken ŋa la halan dambe kunda ta sababu lawa ɲana ken ŋa. Wandi yugo ganta ɲuxumene wandi yaqqe di, wandi yaqqe ganta ɲuxumene wandi yugo di. O ken bire ke ta ŋa ɲini yugondo yaxarun cu ɲaxaminto ɲana me di. A ti aw bi sababil ghaflati an al awaqib. Ma ken ge hexa, wandi yaqqen na ɲa kundu limiti ganta do yugun naxa, a ra wakkatini na ɲeŋi na sababun dabari, kiriŋuntaxu do conséquence fi bure be ra ga sarne kendi, soro ŋa na ɲi i ga ma wulli kati ken karay. I ga na ɲi ga xafula kiriŋuntaxu ɲa di. Ken kiriŋuntaxu ga ɲa sababu wa. Ni mungundi wandi gondo wandi yaqqe ŋa na ɲi. I ga na wure me di moxo yogo da ra ga hi bure be sarana. I ku ŋa ma ke ŋiri hiya i haqulu ŋa ma legayi. I ra kella wa ɲana sababu wa ke ga dabarni. A ti aw li irghami zawji laha bil ikhtilat. Ma kinen forsenden xa, kinen neqinden xa yaxaren da, nanti manantinto soro ku ya di na ŋare me di. Aw li ghayri dhalika min al asbabi. Ma gelli kutananu sui, gelli sababunu benu ra ga ɲeŋini no, kun ga sikki yaxarun do yugu ga xotini me di, i ga ɲaxamini me di. Ken bire bara ga nta xa walle, distance ga nta xa walle, wandi yugo do wandi yaqqe naxa. Ke su ko humanten ŋa dabarni. A ti, walaqad asbaha dhalika, ken payi ga legeri fi ba'dil mujtama'ati, ka hontaxu ɲogonu noxondi, urfan sa'idan wa adatan muttaba'atan. A haxa ɲa demi hiyayi, a ga nindi, na ɲa ladayi, lada be soron ga batta, yunkaru ala man yunkiruha. Soron ga tini beri manda, sere ɲa da na nakarinde ɲa maxa, sere be ga ke kundu nakarni maxa. Sere be ra ken ŋa na ŋuɲe i kunda nanti ke ɲa moxo kundu hayde, ken nta gemmo dina ŋa. Wandi gondo wandi yaqqun na ɲa ku ɲa ga ɲaxamini me di kundu. ke heti hi sire. Ke heti hi sire. Ken bire sere ke be ga na ken ko soron telenŋono ken kama ɲa yi. Na digame ke baga raxen di. Xo a ke ɲa haxa da hoko kundu a ga nta xawa nan koni. A ke ɲa na digan xoninten ko. ينكر على من ينكرها. Na ɲi xa ga ke be kunu ke ɲa ni sariya ŋa. Silaamaxun daga killi sahanten ni ke ɲa yi. Yaxare be zuma haramu ga ti yigo be yi. Kun ta xawa nan xoti me di de. Sakati na xidima hotana. A ti, وفي بعض المجتمعات, an ga na daga kahunu ɲogonu di, kahontaxu yogoni, لا تقتصر الزوجة على الاختلاط بأقارب الزوج. Yaxaren nta xenpene baane de. Nan ta di kiina maarenmun baane nan xoti me di. I na ŋare me di xo ga da ken ɲa moxo be ko. Limiti su ga nta yaxaren do kobi lemme do fotana naxa. A ti yogonu ma xenpe ken baane de. بل يتعدى الأمر ذلك إلى أصدقائه ومعارفه. A ti daboro hi ke wa dangini, sumpu ke maarenmu ku yi, nan daga kiɲe yimme, ma kiinen men janŋu, a da tuwallenmo, وضيوفه, a do kiinen mukkunu, كل ذلك تحت ستار القرابة. Ke su ko humante i na ke dabarina na justifier nanti, ewa, maarenmaxun cuturan ŋure a ɲaŋini ke ɲa yi. Ti ke ɲa sababu wa, والمعرفة, a do tuwallenmaxu, والثقة, a do sexirontaxu, wo soxunto ŋa me yi. Wo soxunto ŋa me yi. O ken bire ke to, o no yaxon taxe, o na ke ɲa ŋa hala kundu, o na tonŋondi, kanun noxondi, debun noxondi. Ken ga masibo be sarna, be su ko humante ɲa xengay. A ti, فإذا كان هناك حفل, gelli feti ga na ɲi no, أو مناسبة, réception no, أو وليمة, ma walima wa no ŋa ni ɲaxa, كانت جماعية مختلطة. Ken pa ɲaana jaman golle ɲi, hadamarenmen cu xotinten ŋa me di. Naam, a ti, hoho ga na ɲi soron maxa, ken pindanbe di. Nanti salle ɲalli o sallen kota ɲa hay ke. I gondo yaxaren cuwa ɲaxamini me di. Ɲaxa ɲano maxa hallande ɲani, i gondo yaxaren cuwa ɲaxamini me di. I manciye ɲanano, ke moxo bana nene. Sere ɲan pati, kalle xibare, ke moxo bana nene. Muku sire alli hollaxen ŋa, ke moxo bana neyani. Hadamarenme ke suwa ɲaxamini me di. Distance nta sere do sere naxa. O wa ŋalla, debu xoronta xano hatta o jamanu ku yimmenu yi. I na ti misale yaxe maxa balo ga na ɲi katini telenŋan ken calondi. Kunda maxanbanu na giri ma sellanŋa. Na li taxuwa ɲaxen maxa mi salon noxon nantiya balo ta, balo hayini. A di na taxu na ken balo hay. An ga no an tano ka ken haga maxa wandi gonŋa. A ɲaxen perenten ŋa taxuni da me hayini. Soro yogonu maxa mushkila sunta kendi. Yogonu ɲaxun ŋa bakka nan daga murtintan pinu benu do yimma kitantan pinu benu ga sellanŋa. Nanti politiki xibare, o parti me ɲiye ɲani de, o parti ndo campagne ɲana me, soro ɲogonu yaxun ŋa bakka nan daga ro ke su di. I association ɲani ke yi de, i tele manifeste a lenki, i tele kiya ko, i tele kiya dabari. An ke ŋa ɲaxen ŋalla, a witte hunu londi, a wa telle participer ke ŋa ke ɲugun caxadi. Yogonu ma ke su ko humanten laga ho burey. Xoro ɲille ka to kanden ŋa. Silamaxun dina ŋa ni dina be yi, an ga na ra noxondi, a nan bire ke tatten cuwa contrôle ne. A nan bire moxo ɲa koyina ŋa. Man nan bire, bire moxo be ga gemme Alla yi. Xaw ga yimma kitantaxu ke do hakke ke kiyen be di lenki. Hadamarenmu ɲogonu lato de. Yogonu dangi haqqen di de. A ti وهذا الاختلاط, ke xotiye me di kundu yugu kudo yaxarun ga birisene me di. لم يكن معروفا عند المسلمين. Ke heti hoy de, a tuyinten ga ɲi silaminun ne. Silaminun kahunun noxondi. Nanti yugundo yaxuru na ɲa ke alhala di, na wutu gelli kan noxo. Nan daga wara ma sella ŋa yugondo yaxaren cu xotinte ɲaga me di, silaminu ma ɲi ke bire moxo tu. Dina ŋa ɲi waxati be, soro ŋa ɲi birene, a sangallen noxondi xo a gan xawa moxo be. O gara ko moxo ke be, kendi bara ɲaɲi walle, wandi yaxundo wandi yugun naxa. Hatta axinu, bani sugadi, an da ŋaxi bani ke yaxu xalatonto ɲaɲi bakka me yi. Horoma ɲa tanganten na xadu me naxa. Sangalle ɲanano bani suganta dangina di. Me o kuri hinu ku fami moxo yogo di. Na ken bire moxon dambe na sabetindi, na raga nanti sumpuntintoyen ni ke ɲa yi, hinnen ni ke ɲa yi, kapallen siraxun ni ke ɲa yi, a na ɲi o bireni kuteye ɲa noxondi. Bo ken bire balawu be do masibo be ga do ken batten ŋa gelli duna di, o ntar kisi ken ŋa. Axin pakke be ga no, i do i waxinu ɲaxun ga ɲa dome, i ga sanga ma noxu burun ga sarini mani meni, ko na haqqentu. A sababun kite meni di. O gedi ware ga tinto me yi. O gedi ware ga tinto me yi. Axi lawa ɲini me a ga tereranga. A yaqqe ke ga yaxarin duruntaxen di. Xoxone na ɲa ma xano ŋa ni. Sarno ni yaxon texe, kancu ni yaxon texe, ken na ɲa yaxarin duro ke maxa i noxun ŋa. A do lona bakke ŋa me yi. Hi ga na bagadi bira be ko to na moxo ta konŋen joppa. A na ɲa xibare ke su dabaro tanu ɲa kamma. O su tuwaxu ŋa di. O ma gemay. Kanta ŋa na kare bira be keta, ken bire moxo ta konŋen na joppe. Ken na ɲi kebe gan xawana ɲaŋi, ken ɲaŋi nan duguta. Ken bire na prévention dabari. Na du tanga watte ŋa an pesu an nanti watte li halle. An na jara, parce que watte yogo a di ken nta jarne. Ken ŋa na laga nan karniya. Yo, a ti ke kundu a giro da ti, e wasa, ken xenna dunkonu banŋe ɲe. Ke ɲa na ga ti, وإنما أتاهم من الغرب. Ke giri islaminun dangani ti ken xenna banŋe ɲe, Europe do Amérique ga tini Occident. Occident ɲa ni ken xenna ŋa. Ke lada bure kundu. Ke bire moxo bure kundu. Distance suganta, limite suganta, horoma suganta, wandi yaqqe do wandi yugo naxa. Ke kundu a giro dangani ti kuɲa banŋe ŋa. Xa silaminu ma ɲi ketu i bire noxondi. A ti, فهم يحاولون تقليدهم واللحاق بركبهم. Silaminun xa mulla na occidentonu ken xenna dunkonu na kuɲa copier a do na legi setten ŋa. حتى لا يقال, ma kudo serena maxa daga ti dangani متخلفون رجعيون, nanti xa kumpayde soro a na xay, sara halla toxonto ɲa na xay, soro ɲa na xay, xa ga yille do halle, ewa, a xa ma civilisé. Xa ku ɲa ga hinnatini, yaxare na du suturiya, yaxare do yugo maxa tinto me yi, ken ni ganni gan kaxu ɲa yi, ken ni wulli ntambala xu ɲa yi, civilisé ntambala xu ɲa ni ken ŋa. O ku da kun sangallun xoso a dalla. O ken bire sere binu godi, i ga fasciné yaxen ga bugu do Occident civilisation batten ŋa. Kafiraxun dambe, ken ɲa ga sanga ŋa i kun maxa, kun kamannu an panqene do ku hindambu batten ŋa. Xa sere su ga ni mumini ɲa yi. A ga suxunu i dina ke dangani, Alla nga ci tangana ɲagani. A wa tu nanti ke kundu ga sabati ka ho su di, a na ka ho ke bonondini ya. A na ka ho ke bonondini ya. Sika su nta ken di. Ken ɲa na ti, فهل تقليد الغرب في مستهجن عادته إلا تخلف بعينه؟ Yala ken xenna dunkonu ku, occidentonu ku, Amérique do Europe, kun kopiyende ke ni hinkintan batu birendi. I lada buru, i lada maɲanto ku ɲaŋendi. Yala ken ɲi mimme heti halla toxe ŋa ba? An ga halla toxe kibi mimme jati murunde. Halla toxe ni ken ɲa. Cukura loxaxu be gi maxa i bire noxondi. Gacci loxaxu be gi maxa. Na yaxun bogu hadamaren men petendi. Na ɲa xo daba moxo. Soro benu i ga du jakkini ti ken ɲa yi. Sere be ga tini nan cuxu kun kama nuwa di, n ke ti ken kama matu nanti dan ken ɲa n golle. Halla toxi ki be a kama n ga wuruna yi de, halla toxi ki mi mi me jati ni ken ɲa yi. أوليس هذا التقليد مما يزيد الشعوب المقلدة وهنا على وهن؟ Yala ke kopiyen de kundu, ke hinkintan batiye, ken ɲa hiti gelli honga ba kebe ga, populu nun jidini, lampuye yi nan ka hoy lampuye xasenga populu nu kumenu gi kopiyene. Soro kumenu gi hinkintan batta. Kun kamannu lampuye be ga ɲiya, i hay huwa tallanka pi lampuyenga. O ku silaminu na ken ɲa di. Ke lampuye be goyi. Sarahano dina ke noxondi. Ilimanan ka wunga na kiɲa daraja be a di saxiron taxu Alla kamma di gana naxani site be dabari. Alla ga da xima beriya, na gidu beriya, na hoho ɲaŋi dangani. Silaminu nga lampuye be di lenki na sababu ɲa o yimme ɲangollunga. O ga tino na ɲille o yiramu lono ku sorowa mexenjindi, nke to nta tu nanti ken na huwa tallanka po lampuye ke. Nke to nta tu nanti ken no talla latondini bakka Alla ya. Ken bire ti فلا ريب, sikka su nta, أن المرأة, nanti yaxarenŋa, آثمة في هذا الصنيع, yaxare be ga ke golle kundu dabarini, junubu ɲaana yi de. وطاعة زوجها, kiinen ɲamari xannen batiyenŋa, في مثل هذه الحال, ke alhaala me di kundu, حرام عليها, a haramunte ɲaana maxa. A haramunte ɲaana maxa. إذ beri لا طاعة لمخلوق, ɲamari xanbatiye nta tege ho dangani, في معصية الخالق, tagandanan kutanden di. An kiina nan tan na ke dabari man na ke toxono. An na ɲaana gana ɲan kiina ga tini, an na ke be dabari Alla xose ga hede. A gana ɲan kiina ga tini an na ke be toxono ŋani Alla ga ma ɲamari nanti ke ɲaana dabari. Man kiina gana Alla soxi, ken bire an kiina soxinden daga an xada. A ga tanna huwa dabari ke be ga nta gemme Alla ya n balla. A ga tanna huwa toxono ke be Alla ga tan dabari ya an balla. Ken bire yugu benu ga mulla nan bire Europe birenŋa. Nanti i yaxun na ɲa ke ɲa moxo di. I di menjanŋun nan xoti me di. I di tuwallemun nan xoti me di. I ni kittun kini me. I na bisinun dabari. I n daga yige restaurant ŋa. I na ɲa kunda ro kunda bo kunda nanti nta di fasixaxu ɲani. Fasixaxu ɲani. Sakati yaxare nan bigi konpen ni xo gada ko moxo kebe. Axiru jamanu danki ku masibon tan finu, jarabin tan pinu, tankin na parti ɲa di. A xa telle meeting ɲa de, me ɲiye ɲani, manifestation ɲani. A ro kunda bo kundu. Wandi yaxen cu do wandi gon cu ga disene. Do debun ŋa manangir debe nan daga ma debe tanaye. Xo ga muku moxo be hatta o ku maxa France yere. Nanti yaxarun ŋi biyun kutu nan bigi kiinanu konpondi yere. Nanti woten ŋa xa tiɲeni kun ŋa telle Mali, i wa telli partin dema. إنا لله وإنا إليه راجعون. Alla ga no alhalanun curondi. ولا يخفى ما في الاختلاط من الفساد العريض. A ti hibe ga xotiye ke ɲaxaminde ke di, gelli bonen po gebe geben ŋa, a ti ken nta sankunu sere yi de. Na wandi yaxu ku do wandi yugu ku wara. Horoma ga nti naxa. I ga xotini me di, i ga ɲaxamini me di. Bone gebe be ga ken noxondi ken cankunten nta sere su yi. كالخلوة المحرمة. Xo xidiye ke be ga haram. Wandi yaxen do wandi yugon bane nan xidi noxu wa temmoyen ti ya. A menen kitene ke findanbe su wa di. Soron ga mulli masala ŋa honkaran ŋa. I ga me téléphone numéro nu ŋutu. I ga yille na rendez-vous nun kinni me. I ga finu tanan dabarina sere ga nta baka seda. وإظهار المرأة مفاتنها. A do yaxaren ga yille ne I noqu fitinanton bangandini sellanŋa. I go ŋana noxu be ŋari yaxaren petendi a ga jarabini da battenŋa. Yaxaren na yille yira londi moxo dabarini, na fete ke dingiranu ɲogo toxo sellanŋa, wandi gu ŋana ŋari i ga jelini i ga jarabini da battenŋa. وتلذذ الرجال بالنظر إليها, a do yugun daxallen ŋutiyenŋa, awa ti hayindenŋa katti yaxarenŋa, wandi yugu. O gara kebe ko hatta o kahunu kutaxu moxondi, o kahunu ku alhalan pay. Kencu ko humantenŋa kitena di. Axinu benu ga kabanen noxondi, o na saxe habe ba, o na habe, o no habanu hille, o no kismanu hille, halum majarna. Yaxare su ga pare ken ka noxondi, a ma pare kina bane da, pere yigo su ga kake di, kake su a dangane. Bawoni xa su na kabanen noxon ɲa di, a xa su yaxen ga meyi. Yaxare su ga na pare, a parente ke ga baka sellanŋa, yigo su ga kake noxondi. Na wutu a timiliŋen do a yiran kallanŋunten londe ma sakkati fete ke noxu ga na i sellanŋa, kinen banen ta du daxamunen ti ken payindenŋa do kaɲugon cuwan kapadi. Allah. Ken ɲa na ti, a ti, فإذا كان وصف المرأة النساء لزوجها محرما. Yaxaren na wandi yaxare tana maxankuto, na ke laxami na koyi kina da gelli ken ga na ɲi hi haramunte ɲagani. كما مر في فقرة ماضية. Xo haxa dangi foti ke bo gara xara halle ken digamen ga danga noxondi. O da ken xara halle, ke fotini benu ga xare halle. Fakara xaso benu ga dangi halle. A ti gella ga na ɲi ken haramunte ɲagani. فكيف بهم وهم يرون النساء بأم أعينهم. An da mini fahamu keta, yugu ɲimmi mi menu ga na ɲi keta, i yaxen ga wandi yaxen ŋa ken ɲa ŋa alhala di. An ga tu ken nan bura nanti yaxun na li sere tana yaxare xibare laxami da. I menu ga ra ke be ga ri ti yaxen ŋa, ken ɲa bura ken ŋa. Bon, an na ŋari dingiranu ɲogoni, axi ɲaxen na basallondi yaxare ke na yirame ke tankara, na kara maga sege kata xurungo ŋa peut-être mana dangi ke ɲimme di. A ro ke ŋa yala ŋa kandi. Kine ke waxinin kutunŋa taxuni su yaxen ŋa yi. Mana do kitu ku ani su boxo ma kun ke ɲana sellanŋa ma gime ɲa sellanŋa, yani xoma su ko humanten ga tu. Bire nga wuruna kamma moxo be, a ma suxule yimme sere yimme na détail kini sere kendi, o su wa na kentu, o su ga bire na noxondi. Allah ga na ala halanun curondi. Bon, ken bire ken ni fitina ɲa yi. Ken ni masibo ɲa yi. A ti ولهذا, kiya sabu dangani, حسم الشرع المطهر هذا الأمر. Allah sharia senne ke ga da ke fi kundu a ga da décision ŋutu a noxondi na kutu, na a haramu, سدا لذرائع الفتنة. Texende hitina li killun dangani. Boto benu su, hitina laga gillitiya. Allah sharia senne keri na kun killun texeya. Kudo hadamaren mun tanganto nan toxo i dinandi. I tanganto nan toxo i dinandi. I maxaro fitina noxondi. قال عليه الصلاة والسلام. Allah faren ti, إياكم والدخول على النساء. Axa ku nda xa kaballoyen ŋa yaxarun kamma de, wandi yugo, xa maxaro wandi yaxun kamma i kura dunundi de. فقال رجل من الأنصار. Yigo yogo ti annabi da gelli ansari ganko ŋa, يا رسول الله, a ti Allah fare, أرأيت الحمو. Nan tirindi. Hamun ken xibaren xa, est-ce que ken xa takken ŋa di ba? قال, faren ti الحمو الموت. A ti alhamu ke, a ti ken ɲa ni kallen ŋa mane. A ga ga ti ni ken ɲa bura kutte ke su yi. قال الليث فيما رواه مسلم عنه بعد روايته الحديث السابق. Laysu bun Saadi ti, xo Muslimu ga da laxami moxo be, hondangiyen palle Muslimu ga ri ti hadise ke riwaya ke be ga dangi, a ti Laysu bun Saadi ti, alhamu ke digamen be faren ga ti kalle ɲeni, a ta wure nanti أخو الزوج, kinen ŋaxi. O kutini ken ɲa da kobi lemme. Soninkan xannen di gella ga na ɲi kinen ɲa gan xasay. Yo, a na ɲa kalligo ŋa gelli a gan xasa kinen ŋa. Mais kinen ŋaxi ɲa tane. Bo ken bire waxino, an xuxune yaqqeni ba. An gida yaqqeni ba. Hoho maxan kiɲa konpen ŋa. Ma axi ke yimme ga na ɲi no, a ga da n xiri alhala yogo, an ga daga xa ken ga na ga he, an ta xawa nan cigiya noxun ŋa yaxe su kamma, maxa ra kura dundi sakata an da yaxen na xidi. Sakata ga ne tere gunnan ken ŋa. Fitina gebe do kita. Masibo gebe do kita, balaw gebe do kita. A sababun kito yimmenu haratiye ɲa di. An ga le ɲaxarun gumu ɲinire ɲaxarun ŋi maxa i kanun noxondi. I menu merendi. Me ken parati sabu dangani. Sere tana na yille kitene ken kadi. Mana ɲa wa gilli sella ŋa na li kakidi. Na noxollo lemine ke sere sunta bakka seda. Kisu ku humante ɲeŋino bire moxo ke ya di. O ga ma limitiro wandi gondo wandi harun naxa. Hadamare men curono lo moxo be do lo waxati be ga liŋi da. Hadamare men cu bakka bogu moxo be do bogu waxati be ga liŋi da. Ken ta jemu sarana. Ke ɲa na ti Laysu ti أخو الزوج, kinen ŋa xe ɲa ni, وما أشبه من أقارب الزوج، وما أشبهه من أقارب الزوج. A do kemme gelli kinen maren tinton ŋa, i wa kinen paba yimme rono alhamu ke kaliman noxondi. A ti nan daga wara ابن العم ونحو, a do ke kine, a haba tugunne ma haba xore remmu, a do kummenu daga nan. Donc, a su ni axiru ɲa i keta. Kinan do hibe wa saxe habe, a do hibe habe, a do hibe wa habanu hilliya, a do hibe wa kisimanu hilliya, kuncuna noxon ɲa di. A ti, وإذا أنكر منكر على بعض أولئك الذين يدعون للاختلاط والتبذل وسموه بالتخلف. Gelli nakarindana ga na nakarindi. Kuncuro yogonu maxa de, soro kumenu ga xirinde ɲana katti, ɲaxaminde ki nan to na wara yugundo yaxarun cunan birise me di. Kumenu ga xirinde ɲana katti yaxaru ku duru terenden ŋa. Nanti na hijaben bagandi. I ga tini ken ɲa ni kana dege ŋa wullintaxun na i kidegeren do ken ɲalli. Sere be ga ni kaba ken ŋa nanti ya golli haramunte ɲa ni, golli xoninte ɲa ni. I na ken kama, i na maxan kuto, i na tagumance ti halla toxe ŋa. Nanti wullintan bali ɲa ni. Ama civilisé ya. I na ken ɲa ko na kamandaŋa. A ti, وما علموا أن صانعهم هو التخلف بعينه. N ke ti kun ma tu nanti dan ke ɲangolle be ga kamana dabar kundu hayde. Nanti ken ɲi mimi me ni halla toxe ŋa. Ken ɲi me ni halla toxe ŋa. Ken ga sankiyani, i ga tini wa sere tana maxan kutunu, ti ken ŋa na sere tana suha ti ken ŋa. Hadamaren civilisé nten ni, hadamaren me be ga du suturniya. Hadamaren me be duro nga terene, ke lanta ɲana hadamaren civilisé ntey, sakata ga na ɲi yaxare ɲa yi. Ya salam. A ti, وإذا أردت الدليل على ذلك فانظر إلى انحطاط خصائص الجنس البشري في الهمج. A ti gelli an ke ŋa na ɲi delile mulla ken kamma. An ga mulla i na delilen kinaŋa. I ga da kibe ku nantani tonŋa sabatinten ni. Sere be ga du suturni, ken ɲa ni sara civilisé nten ŋa. Kebe duro nga terne ma kunu ga tigundo yaxaru nan xoti me di, kun ɲa ni halla toxinton ŋa. An nan payindi nan daga katti kun coro benu. Gelli hadamaren men nonen ŋa. Kubenu, i yanqayen ga kiɲen ma, i ga birene, sawa saxu ɲa noxondi, من العراة الذين لا يزالون يعيشون في المتاهات والأدغال. Gelli kubenu ga birene jungle sutten noxondi gunnen di, gelli soro kubenu i duru durun binnun gani, i ga hinna birene ken moxo di. على حال تقرب من البهيمة. I ɲangal hala ke ga tinto ni ɲa xo ho momu moxo. Soro ɲoguna duna di حتى اليوم, i na gunne ɲa di xo hunun do laxaburun do fo moxo ŋunon tiya doro ken tiya. Différence nta kundo ho momu naxa. Hadamaren mu, an ga ni ŋari, hadamaren mu ɲa ni, xa i dan ken bire moxo gunne ke di hari hetelanti heten ŋa. I ɲa xo gundu honu moxo. Civilisation di hiri. Bo ken bire kun kama nuy duru ɲa hay. A ti, فإنهم لا يأخذون طريقهم في مدارج الحضارة إلا بعد أن يكتسبوا. Kun kamannun ti killen ŋuttu abada. Na civilisation a killen terenden joppa, ma ganta i ga na do heto hata. Soro kubunu ga birene gunnen di durun binnun ŋa ni. An da mugu nanti civilisé, i civilisé nta joppene abada, ma nan joppe ti yiramu ɲaana liya, i na lo kanun di. Xa ni duru ku toxo, i ra nta civilisé ne abadan. Ken bire i civilisé n joppene waxati be ga na commencé na du suturi, na yirame ro duyi. A ti, ويستطيع المراقب لحالهم في تطورهم أن يلاحظ أنهم كلما تقدموا في الحضارة زادت نسبة المساحة الكاسية من أجسادهم. A ti sere be an gi alhala ke korosini. Alla wa i sasa kundu, an ga korosini na wari, nanti i évoluer ke noxon di, i ga yelemene honne honne kata sureyen ŋa, ken ni nanti waxati su. I ga na avancer honne civilisé ndi, an ga ɲini dingira be suturunten ga ɲi hete ke di, ho wa tallan kappa dingira suturunte ke. A na ɲi duru durun ni, i na sage hari ga yitti deru ɲa kutunu, na kuɲe tume i ni kanenu suturi tay. Ken bire i na a essayer na li na hetela lemme muru, na ken pana ma duwa na lewra ke suturi. Ken bire i na ri hera kutu ma ŋunamu ma kitene, ma dorokimu ma kitene. Na toxo i gi hete ke suturin daga na honne honne kundu, i harno civilisation di ken moxo di. Mais sere lanta ɲaana duro nga terene ke nga civilisé ne, a ranta ɲeŋene. A ti kama ko hon moxo maxa يلاحظ أن الحضارة الغربية في انتكاسها تعود في هذا الطريق القهقري درجة درجة حتى ينتهي إلى الأرع الكامل في مدة الأورات التي أخذت في الانتشار بعد الحرب العالمية الأولى. A ti xo ken kama nga a korosini xa na wari nanti Europe civilisation ke في انتكاسها a halla sagendi. Parce que Europe ken pay reculer na, nan bogu do halle civilisation. الانتكاس ho be ga ɲa ga kamun daga sege, a ga yille ne yan xana xadi. Europe, i sege kamun di, civilisé ndi do Alla ga da technologie n tuwaxun kiniya. Ke ɲa ni denge kane. Kuminu ga da tuwaxun kita, hadamaren men ga munne heti courant ga kumino kamma, avion ŋa kampini, mobili ŋa wurunu, téléphone ŋa no, satellite nu ŋa kammundi, halumma jarra, ke ɲa l'humanité nda kana dege ho xore ay. Mais kuncuru benu ga da kin avancé xore dabari, i hay sagene do halle sasa nan pallan bogu honne honne, na sababu ɲameniya, jukuran loxaw kebe ga taro sanganga. Civilisation be ga tine nanti yaxarin ke ɲaxaraxun ta timmena bada ma duro ɲa nan bogu nan tere sellan. Yaxarin xora timmanten na Alla raga na mini-jupe londi, yirame be ga xenpe na togen naxanen ŋa, faten kutten cuwa sellan ŋa, a do ken na duna saxi yimmendi. Allah. Soro benu ga ken dabarini, ku ɲantini wa leçon kinni duna kutten ŋa, nanti ku ɲan civilisé. Sere be ga ma ken dabaran ke ɲa ma civilisé. Yagu loxa xuna xenpay. Yaxaren ni yagu ɲa yi. Bal, ummatonun ni yagu ɲa yi, a do jukku. Umma su, yagu ga nta xa soro benu wa, jukku ga nta xiya. I do wullun cuwan bana. Kullanta civilisation dabarini. Ke ɲa na ti Europe dan ke ɲa moxo, Occident dan ke moxo kundu. I toxini kundu wa keta, i ga yaxaru ku borana, i gi borana, i gi borana, i gi borana. حتى ينتهي إلى العري الكامل. Ma ga alegeren ga daga ɲa boren po timmanten ŋa na seren bora lew. في مدن العراة التي أخذت في الانتشار. Bore masara duruntere n debundi, debu kubenu ga da sanqiyen joppa بعد الحرب العالمية الأولى, première, deuxième guerre mondiale ke halle. Soron ŋa no ga da kun debun dabari honkulira nanti sere be ga ri ni bire ken debe di, an na ŋuno nan doro ken bagandini. An na yiramen bakka duya. Ke ɲa ni kun maxa sanga. Kallunun di, kallunun do lemmun di, sarnun di, yugon di, yakkundu debe mu mancu, fitalanta sere su. A hajana ke ɲa moxo de. A ti, ثم استفحل داؤها, sage a wa telli nan canqi في السنوات الأخيرة. Kun sina legeru noxondi. Kun cina legeru noxondi duna su yi. Soron kuma seke fikira kunda gi in kollanga Europe. Nanti kota na li soron ŋa ira loye kera xenna ŋare. Hari rame ŋa na i rono a hubu cinine na kello sanga. Hi su ga di i ga na joppa. I nta ho timmanten ŋa la soro ŋure ta bane. Bawo ni watu nanti hakulu ŋa balla ken. Mais i na rigina xa maxa birendi bucinne, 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 bucinne. I nda honne rigi. Sorondo ken ŋa na demi, ken ga tonŋo birendi, i na darajan cegendi. I na honne kahay. I ga na honne kahu ken ŋa, i ga na ken xa tonŋondi birendi, i na ri hotana kahay. Yigondo yaxare, yigondo na ɲexi mey. Yaxarun pilli ɲaxi me yi, hi heta ga karabe kota bane yo. A dalli maxa bire ke noxondi. I ga tengere mece, i da sinon gobo, gobo, gobo ɲa kamma, i ma wara, i ga hokka pay, i ga hokka pay, i ga hokka pay. Migarni ka honcu yele ma, na ngemi sogonga kembere i bange tay xurenga. I da sharia nun taxundi. Ken pale soro ɲa pratique na dalla, komo mene me sine, xibare ke i maxa ye kundu. Soronga birene ke ɲa moxo di. Mais ɲana mo ke ɲa di. Alla ga nora kisini ra tanga. Kemiro lenki taxen digame ŋona sikindere. Alla ga na tariye taxen ko, inshallah. Digame nkutte ŋa o kane harsa. Foti tampille ke aro naxatandi nkamma kengani. Wandi yaxe ŋa a ga na ɲa ganta ɲugumene wandi yugundi. Ado wandi yugu ɲaga xotini medi. Ado ga ira muɲaronni iran kontonto. Ira lixinto ira new. Wandi yugun naxa kinni haybe ɲi yaxare ndangani kenni golle haramunte ɲi hara kina gana ɲamaran sana ken dabari. Sharia nda daga nda dana kina ɲamar xannen coxe. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.